khukbai. Kaptuli panchayat থেকে আমি গুণবান চাকমা। আমাদের কাপ্তলি এখানে কয়েকজন আমি নতুন করে লোক নিয়ে আইছি তিপ্রা মথা যোগ দেওয়ার লাগি। এবং তারা সবে তিপ্রা মথাকে ভালোবাসে এবং আমরা তাদেরকে ভালোবাসি দেখিয়া তারা আমারে বলছিল, আমরা তিপ্রা মথাতে যোগদান করব। এটাই। Bibhinno party ni phaiwi Tipra Motha o jara jog rwnai, join rwnai, borokno chwng Honorable CM chini bwskango tongo, tai chwng jotto chini bubagrani netritwe borokno chwng Tipra Motha o phaimani bagwi borokno chwng lamjak sokha. Tinini simin borok Tipra Motha wngkha. Total wngkha 57 family, oro voters wngkha 138 voters. Joto yapha khorok bai di, tinini simin borok chini Tipra Mothani family o, borok chini family ni members wngkha chwng joto obo wngkha. No genuine report, omono chwng onyanno party hai khaiwi, tatal sagwi, omo hai khe chwng aswk tubukha, aswk tubukha haiya. Mo only yang Silasori Monu Bongkul, 28 Silasori Monu Bongkul sector ni, orthat Silasori sector ni 28 number ni yang half part Silasori sector ni simino tinini o joining program rwmani. Jotono borokno lamjak sogo, chini bubagrani phan taibo rakthwng, taibo chini Tiprasani bagwi bubagra fight khaima thwng, bwskango haini hai borok chini babuni bagwino borok chini Tiprasani yapri ragrwnani bagwi bubagrani chobano taibo kwrak khainani bagwi 57 family ebong 138 voters, 138 voter je phainai rokno norokbo chini tinini simin chini chobao norok phai manjakmani bagwi norokno hambai janago, chwng norokno lamjak sogo.